Alkisah, seekor jangkrik muda keluar dari liang rumahnya di tengah hutan. Ia mendengar nyanyian yang merdu, maka ia pun segera mencari sumber suara tersebut. Lalu, dilihatnya seekor burung sedang berkicau di atas dahan pohon. Jangkrik muda itu pun bertanya, "Hai, engkau siapa? Mengapa bisa bernyanyi demikian merdu?" Si burung menjawab, "Hai juga, aku Nuri. Aku tidak tahu mengapa bisa menyanyi merdu. Tapi yang pasti, sejak kecil aku memang sudah seperti ini." Saat itu, dari kejauhan terdengar kembali suara nyanyian lain yang jauh lebih merdu. Jangkrik muda pun melompat-lompat menuju suara nyanyian. Tak lama, ia bertemu dengan seekor burung yang juga sedang berkicau di dahan pohon lain. Jangkrik muda itu pun bertanya, "Hai, siapa namamu? Nyanyianmu lebih merdu dari si Nuri." "Aku Kutilang. Sejak kecil aku memang sudah banyak mengenal lagu dan belajar menyanyikannya dengan suara kicauanku. Namun, mendadak terdengar irama seperti suara seruding yang mengalun teratur." Jangkrik muda pun dengan antusias menuju ke arah suara tersebut. Sampai di situ, dia bertemu seekor jangkrik dewasa yang sedang mengerik. Katanya heran, "Rupamu sama seperti aku, tapi mengapa suaraku tidak bisa sepertimu?" Jangkrik dewasa menjawab, "Kita memang sama-sama jangkrik. Jadi kamu pun bisa seperti aku. Kalau mau kau kuajari." Jangkrik kecil pun semangat mulai belajar bernyanyi. Tetapi setelah dicoba secara terus-menerus, suaranya tidak bisa keluar dengan nyaring. Setelah beberapa hari, jangkrik kecil mendatangi jangkrik dewasa sambil mengeluh, "Aku sudah berusaha mati-matian, tapi tetap saja belum bisa menyanyikan lagu yang indah. Aku bosan. Aku bosan." Dengan sabar, jangkrik dewasa pun menjawab, "Aku sudah berlatih setiap hari secara terus-menerus, berbulan-bulan. Kamu baru belajar 1 hari, mana mungkin suaramu bisa seperti aku. Jika kamu ingin bernyanyi lebih nyaring dari suaraku, jangan berhenti untuk mencoba dan berlatih. Setelah pita suaramu terlatih dengan baik, maka suatu hari nanti nyanyianmu pasti akan lebih nyaring dariku." Mendengar jawaban tersebut, jangkrik kecil pun tersadar. Maka saat hari sudah gelap, si jangkrik pun kembali berlatih. Bahkan saat manusia sudah terlelap, di alam mimpi jangkrik muda giat berlatih, dan berlatih menyanyi. Dan akhirnya suatu hari terdengarlah nyanyian nyaring si jangkrik muda. Krik, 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 krik. Pemirsa BCN TV, di mana saja Anda berada, ada banyak kesuksesan yang sering kita lihat dari orang lain. Tentu ada hal yang wajar jika kemudian kita mendambakan sukses yang sama. Kita mendambakan sukses yang sama, namun seringkali kita ingin mendapatkannya sesuatu dengan cara yang cepat, dengan cara yang instan. Ada rintangan dan halangan sedikit saja akan membuat kita lemah dan tak berdaya. Pahami bahwa hukum kesuksesan paling sederhana sebenarnya adalah mau berjuang sepenuh hati, dengan penuh keuletan dan siap belajar dari masalah yang mendera. Ingat, semua
perlu diperjuangkan. Dan tidak ada sukses yang diraih tanpa melalui proses kerja yang nyata. Mari kita terus berjuang, terus untuk berkarya, dan terus untuk berusaha. Jadikan setiap masa dan periode perjuangan sebagai pembelajaran untuk mencapai sukses yang sebenarnya. Untuk itu, berlatih, latihan, berlatih, dan latihan. Amin. Tuhan memberkati.